E don set again o, my people. Some good fans, good supporters wey want the best for their celeb, they don come out since morning, dey tag Wizkid for some kind post. They dey let Wizkid dey know say no be Davido, no be be problem at all. They dey let Wizkid dey know say no be Davido dey go behind e back go dey collect e contract. They dey let Wizkid dey know since morning say na him dey use him hand take dey turn so many offer down. They don list out some kind thing when e be say Wizkid don use him own hand take turn upside down. And a lot of people say, how you take expect say those brand, they go call you again, or their partner go call you again, make you come partner with them or make you come do something with them? So they just let am know this morning say Davido no be your problem. If you turn your offer down finish, you go come dey vex for Davido. According to number one thing when e be say they mention, na im be this. They say they invite Wizkid make e come perform for World Cup. They say Wizkid turn the offer down. E no go. E say no, no, e no need am. They call am make e come perform for Champions League. Wizkid say e turn the offer down. They call am, they invite am make e come perform for Grammy Award. They say Wizkid turn the offer down. A lot of things dey when e be say they measure when e dey reject. So they say, how you come take expect say make they take call you tomorrow, or any brand wey come here now say, ah, Champions League say make this guy come perform, e reject am, go come take work with am again? So they let Wizkid know say the way when e be say him take carry him shoulder go up, they say e too high, make e reduce am. And him now to release song, e no gree. And na because say his song dey go viral, e dey trend, na im make brand dey come for am. Now when e be say no music again, e just dey for one place, e no dey trend. E hashtag just dey for, I think, 1 point something million. E no comot for there for Facebook. So how una come take expect make brand come take work with somebody when e be say e no dey too trend again? So they dey let am dey know say na Davido na im dey for everybody now. So if Davido dey collect endorsement from different brand, make e no vex for am. Why? Because Davido now dey release songs every weekend day, and people when e be say they wan endorse celeb, they need somebody when e be say dey trend 24/7. So how Davido come take be the cause? How Davido come take go behind e back go collect endorsement? How Davido say dey tell people make they no work with Wizkid again? They say Davido no get anything when e be say e do for this whole thing. Make Wizkid remove pride and make e wake up, go back to music or look another thing wey go make e hashtag dey go viral every seconds for media. Well, my people, the matter really get how e be. If you really sit down, reason this matter, you go see am say Davido no offend Wizkid in any way. Davido no collect e contract. Davido no tell people make they no work with am again, make they come dey use am. Well, my people, we dey follow up with this matter. Any update, I go still carry am come give una for here. Hope to see you guys in my next video, and don't forget to click like, comment, and share. Adios todos. Bye.